Tuni date 23 ahin. Nilhah lang tah ahitan. Video khat kasem ing kating, ajeh chu video sem uva kho khat umin. Tuni kho a eiho nam chunga thil deilou umtah khat thil lhung ahin. Chuchu, group kavet le group dunga gamtin isei uvin, video man theilou ipost uvin, thu man theilou isei uvin. Kin a thu kan khol tuh chan a, alhang lang, alhang le agam, agam a um ho lamkai ho, kakihoupi a thu kahet chilset phat na video khat kasem ing kating. Tuni kho a, eiho, eimi kho, boundary lang, Kolgam toh boundary lang a kho ni akihal in. Ahin koi khut nung hi vang akihepon. Thu chomkhat kasei ing kating. Tua dinga, tuni a dinga hot topic ahi e. Jingkah langa kin video kasem, video kasem in, chuchu eiho kijot mat nau video hin ahin, chupa chu hin publish tapong kating. Chupa joh hi, emergency ahin. Hin koi tang kating. Tua, tuni a thilsoh gagel le, Haijang, Gampar Haijang kitin, Gampar Haijang kitin. Lai chu kaga hethem lou khat umin, kho ni ham, kho khat ham chu kahethem pon. Ahin, kho kihal in, kho kihal in, akho jong khu Kol ga model pha pha na gam ahipon. Aga thinglhang, boundary Kol lang thinglhang mong mong a gacheng u ahin. Ga del pha na chi ho chu ahipon. Chule network jong dei dei na mun a network ga la na thei ho chu ahipon. Akho vang akihal e ti chu confirm in ahivanga koi hal ham ti vang chu kihelou ahin. Ajeh chu, khomipi ten, adalhah u jam uva, ajam nunga kho kihal hi jeh a chu, ahal ho chu koi ho ham ti ahet man lou ahin. Kioimo pon, lam sepai umlou hi ba hin tin, free gift ahitan, upai umpon. Amaho, eiho group dunga, group ma kaha jauvin. Group ma chu, thu hung kipost ho chu kavet le, video jong hung kipost, lim jong hung kipost in. Chua chu khatcha adih aumpon. In kihalna lim ho hung kipost, in khalna video kipost in ahivanga tuni nikho a chu ahipon. Tuni nikho a in kho kihalna chu network umlouna hi. Lai chu amaho chu ni kihou ding le. Amaho chu bung chunga hung kal diu, network umna kihou ding ahi, ahin. Alhang gamkai a, KSO lamkai khat, a number eipeuvin, chuma chu kakihoupi in, ahile aman jong, hinge, kho chu kihal e ahivanga, koi khut nung ham vang kihepoi atiuvin. Chule, Ukeng ni ho, thingnoi lamkai ho jong akihoupi in aman, kakihoupi atin. Akihoupi le, keiho kahipouve, keiho imacha katipoi, keiho khut nung ahipoi atin ama jong chu. Keiho ning u ahiuvin, keiho kahipouve ati, ati e atin. Ukeng ni ho pa, chutile, koi hitam akhet tapon. Khat in sei kit le, ama seidan jong chu ahin, Kolgam a kona, Burma langa kona, Esan te hung uva, amaho chun abol u ahi ti jong um kit in. Ipi chu hile, Ukeng ni ho jong jao ding, Esan te jong jao ding ahi, amahon keiho kajao poi ti vanga jao thotho ding ipi kisei jongle. Tuni nikho a keiho group a hung vet le, kipan taute, tingen hiuvin. Amaho jong, amaho, amin thil, achung uva thilse abol a, abol, adei chakhat akibol chai tengle bou eiho akipat na ahin. Eiho chepi hoilou tah khat. Tunia thil khat kamu chu, eiho, eimite chepi dan khat kamu chu nal kasah in. Jat jat thu akisei doh in. Dih jong adih in. Ahin, mi tamtah in, tuni group dunga chu mi tamtah in, samsau hon ipi bol ham, namsau hon ipi bol ham, ti jong um aban le. Ukeng ni ho jong oimo, bon jeh a ahin. Ipi, namsau hon, aga le thu ji umlou ahi, tuni nikho tabang ho chu ajeh chu, akhut nung chu, koi khut nung ham ti thengsel a khet lou jeh a chu akile thu thei lou ahin. Thengsel a khe hen lang hile chun ale thu dan mi ma chu um ding hin tin, athengset khe lou jeh a chu aboi khat aumin. Chule, Amaho lhanglamkai haosa ho hita, tam ho kihoukhomna a thu khat ahin post uvin. Hiche hi koi khut nung ham akihepon, ahin social media dunga thu mo sei sei pou te atiuvin. Chong chu achihna khat u ithouvin. Social media mangcha a gamtin sei pou te atiu ahin. Lhanglamkai ho kihouna. Chong chu adih thou kit in. Tulai YouTube video sem ho hin, hitabang ho hi, min angah lel tam jin, hot topic ti dam na, angah lel tam jin. Akhuti a chu thu chu ihet chin thet ngai kasah in. Kei jong kahet chin behseh lou in, ahivang kei jong keng ho kam ka mo oimo in. Ahivanga chu jao diu hi amaho jong, amaho khut nung jao teitei ding ahi, amaho toh esan ho kikop mai maithei ahin. Ipi kisei le chun kho khat chu, kho khat ha, kho ni ham chu ichan khat u hitan. Tunia ahi jongle video tamtah kamu in, nang namu soh kei diu hin tin. Kakimai ngat tauve, kakidoi tu tauve ti jong um in. Chu chu kahin kahe thim pon, eiho hiu ham, koi hiu ham, lang thu chu ham, thu chom beh ham kahe pon. Video jong tamtah um in, chule social media a man dan thim pouvin ajeh chu. Ahilou khat. Ahilou khat, ahi e tia post thei te hiuvin. Eiho hi. Tin jong, group ma kong kathu kadoh hi, group ma kathu kadoh in tin le. Koima cha chu serious tah pa umlou. Jou khat gasei le, jou khat gasei le, serious tah hung pao sauvin. Inbox a, in hou uvin, athu chu kahoi ta, kahin khol in, inbox a in hou kona chu number kala a. Number kala a, ta chu kakihoupi ahin, amaho lhanglamkai khat. Ta kona chu, kei jong thu kahe jeh a chu. Tabang bang he kati ahi. Kasei dan hi ngai leu chun. Akicha jeh a tabang thu sei hi ti ana la mai thei hin. Kakicha jeh ahipon. Eihon thu hettoh ilou jeh a kasei thu bou hin tin. Amaho chu. Koi mo dih pon lang ho chu. Kati le, thinglhang kho chong a, kho khat kho ni ka um bou ahin, eiho lang banga town toh kinai ahilou le, mipi tamna lah, ti ho ahipon. Kilomna hi tabang bang thu dinga. Kasei jouse kaimil ta hi o, kathu het jouse. Kathu hung kinat na. Chule, kei thu kakhol toh e, kati vanga chu, alhinglou tamtah pim lai ding ahin. Ahi ting le, thu hoitah hetu hon, eihesah nauvin tin group dung hile, hoilai hile, eihesah nauvin tin, ken kakhol te kati vanga chu, kakhol dan smart mon lai ding, aban le, thusei jeh kathem mo cheh cheh eng tai kati ham. Thu kasei le, tila chu, kama hi, kalunga hi sei ding kinot jing ji tai, sei ding kiti kha ilou tai. Thu kha katang. Tuni thu jong kahet tama tama ma kasei lha thei lou tai. Khat khat in comment a, napao chen thei poi nei ti u toh. Kei kamor toh. Kasei dan chu kicha toh kabang in. Kicha lheh lheh kei in. Kicha nice sa hi. An chan neo neo chat kani hi. Ma, athu um dan chu. Okiang ni ho hile. Everywhere mun tin jouse kipan thei ahin ti thu bou ahin. Amaho khut nung chu ga kihol ahin. Esan te hile chun la upai aum pon. A kol lang sunga chu, i ga chi uva kol langa kikap to ting le, eiho langa chu tua dinga esan te chu upai umlou hi jeng in. Amaho hi jong le. Achu kum cha kin koi mo pui. Ta khu kihal chu pu na um mi, lai na um mi. Khu pi te di ga gel le. Ahivanga ga hu dinga chu. A le nge, a lhang langa ho nam sepai na chun kahe na, kahe pui. Nam sepai vang chu um tu kasa hi in. Tunia ka kihoupi ho pa sei dan nam sepai chu um tu kasa hi in. Masanga chu nom in tu hai um pui ti in. A um le la chu pha hi ngin tin. Kipa min tin. Khete hi, hinkho hi life hi jeng e. Tila, gal kipat tila, kingailut dan dan chu. Tua hi le ka den gal hung thip cheh cheh le. Kivung khen cheh, kivung khen cheh u. Ahivang. Ken gal hi beida, beida le kati, chomkhat chan um le kati hi. Gal ha um chan a kitu du hi ho hi. Gal ha, i ka ha kap chan a kitu cheh, kitu cheh deu, kitu ding deu hi. Gal, masanga gal themkhat ana tu lai a chu, kitu a kitu hi. Kidel tu, kikap hu tu hi, tua hi. Lang, gal lang kai hung thip le. Kitu tapouvin. Eiho le eiho, kina tua i te kate. Sei chu la nam chavai te hi ve kati. Ipi pi le Pathen in eima som uvin tin. Gal vang hi nei teitei diu ahin. Che phat le hin Pathen in eima som la, eima som uvin tin. Phatthei eiboh uvin tin. Gal chu jo thotho, jo thotho ding ti jong chu. Ga kasen. Pasal ngen. Nam pasal tah chapa ti le, mi jouse, kei tah chapa hin kho ga ti le, angai mai ong mai thi hin, tah chapa hi va, tah chapa, tah chapa kiti ahin, ibon a tah chapa hi vin a, khuti a chu, eiho kihalna na chu tah chapa, Kuki chapa tu hin, chi ahung lendoh teng le vang chun, Ajeh jeh um tina ahin. Koima cha ken kason lel poi e, mi jouse hi, itobangin thil um nung le, kei kasong lel naisa ahi. Tuni lamkai hon, ache thu ga khol uvo, ipi ti ham, atah ham, atah lou ham khol uvin eiti uva, chu kong kana kaga khol ahin. Ahin, kong kakhol uva masanga lamkai hon, athuchen ahe tauvin, tabang bang he, tabang he ati tauvin. Jongle ho hi, thu he nom ji uva chu, video ga sem hin tin. Video semna poimo imacha um poi e. Tuni thilsoh, anung chu, anung akhot koi bol ham ti chu hetchen sat hilou a chu, iboi u chu, iboi nau chu ahin. Koi bol ham ti a hetchen sat le vang chun, pehpeh na phuba la ing thei ahi na, ta hetchen lou ahin. Group dunga, inu nu sei uva chu, video khat kan sem lou ahin tin. Kei chu kaching nge, kathem e kati na hipon. Athu chu umdan chu kahet them a chu. Kan sem ei vanga, kahet them e kati vanga hi. Video danga hung imu leu chu, kei sei toh kibang kilou mai thei hin tin. Hung kibang kilou le chun. Kibang lou hi jeng hin tin. Adih jo chu hol u tin, ama sei adih poi a, ajou sei ti chu sei pou hitin. Adih jo chu hol u tin, o ama sei jo adih e ti ho, hol u tin. Ale. Ka camera masanga hi those khat leng leng ahi u. Ale, kasei jou, kasei ham le. Those khat leng leng. Enge, nilhah lang tah jongle. Ma, tulai tah imacha mi jouse kigin lou lai tah kati le, imacha min lunggel ne, langa chu thil aum e ti lunggel nop lai tah thil khat ahung soh a chu. Mipi jouse kisok soh kei hin na, mipi jouse kilungdong soh kei a chu. Kei jong kalungdong in, video kan sem lou ahin. Kasei khel jongle, na kiti mu tin, nei ngaidam lang sei khel jongle. Sei dan jong kathem mo cheh cheh in. Sei khel nei ngaidam un lang. Kasei kha le. Nam sepai ho hen lang, VV ho jongle, mabana pan hoi ta la beu hitin. Kiging sa dim sa em uva. Khai ti le khai ti thei na hoi um thei chan uva chu pha hin tin, tilkhounan la jou tin, kidem tunan la pou tin. Le ken jong koimacha kasun mo poi ti jong chu hin tin. Enge. Chu chu kaga sei nom jeh a chu video kan sem e. Hat jing u tin, hang jing u ti, ti chu chaina kaga sei e. Okay, okay.